Tere, armastat algusolendid ja tere tulemast taas Alguse kanalile. Minä olen Kaja-Liis Reinut. Ja täna ma vastan järgmisele küsimusele, mis on mulle tulnud ja see puudutab. Marina on küsinud keemiatrasside kohta. Küsis niimoodi, et kelle käes saab küsida küsimusi keemiatrasside kohta? Kas on olemas Eestis sõltumatud laborid, kus saaks teha õhuanalüüsi? Miks keegi sellest ei räägi? Kas tõesti inimesed ei märka, mis toimub peakohal? Mina kõigepealt vastan sellega niimoodi, et enamik inimesi, isegi kui nad märkavad, nad ei usu seda. Minul ka sugulased, Rita on vastanud sellele küsimusele, et inimesed ei saagi aru. Ja mina ühinen sellega, et minul ka kõrgharidusega õde, ja minu noorem poeg naeris mind samamoodi välja, nii nagu Rita kirjutas, et see on tavaline veeaur ja kui ma saatsin siis videod sellega, kuidas need lennukid seest on erinevate suurte konteinerite või kassiste tünnidega varustatud, siis ta lihtsalt ei uskunud seda. Ja sinna ei olegi midagi parata, osad, kes on teadvel, osad, kes on ärkvel, teavad ja näevad, ja osad ei näe mitte ainult seda teemat, vaid kõike muid ju teemasid ka. See selleks. Aga küsimus on selles, kus saab küsida küsimusi keemiatrasside kohta, on see, et sa võid siin küsida ja mina püüan sulle vastata, et mida sa tahad täpsemalt teada. Küsimus, kas Eestis on sõltumatud laborid, kus saaks teha õhuanalüüsi, mina ei tea. Ma ütlen ausalt, mina ei tea, aga Marina, sina saad ju uurida. Sina saad, kui sinul tekivad need küsimused, siis võta kätte uuri ise palun, et praegu on lõppenud see aeg, kus kõik nii-öelda kandikul ette antakse. Praegu on see aeg, kus me iga üks peab ise jalad kõhuvalt välja tõstma ja uurima, küsima ja nii edasi. Ja miks keegi sellest ei räägi, see hea küsimus on see, Marina, sul on võimalus ju sellest rääkida. Kui sina tead sellest asjast rohkem või kui sind huvitab see ja sa tahad teada saada, siis uuri seda ja tee sellest videot. Räägi sellest ükskõik millisel kanalil, sest ma usun, et sellest oleks väga palju abi. Ja sest enamik inimesi ei märkagi. Enamik inimesi ei saagi aru, et on olemas kahte sorti pilvesid meil taevas. Et osad on need, mis on tekitatud nende keemiatrasside poolt, ehk siis inglise keeles chemtrails, keemia jäljed. See on need jäljed, mis jäävad, kui lennuk lendab, siis valge jutt on taga ja tavaline veeaur lahustub mõne minuti või ütleme, mõne 10 minutiga, aga need, mis on keemiatrassid, need ei hajuvad, need lähevad, ütleme, need ei kao, kuskil need hajuvad laiali ja terve taevas on ju õige varsti või vähemalt järgmisel päeval täiesti pilves ja vines. Ja need on siin täiesti, mina tunnen need kaugelt ära, need vinepilved. Ja siis on olemas need tavalised pilved, mis on sellised rünkpilved, mida mina nägin eile. Täna hommikul oli ka, aga praegu enam ei ole neid, praegu on lauspilvitus, aga üle eile oli ilusad sellised pilved, nagu ma mäletan lapsena, sellised alt on sirge, ülevalt on sellised kohevad ja sõidavad niimoodi sellised pilved mööda taevast. Ma ei tea ja ma ei viitsi välja praegu hetkel otsida, kuidas neid pilvi nimetada, ma ei ole pilvespetsialist ja selle koha pealt nagu muud ma ei taha siin kohal nagu sellest rohkem rääkida. Aga need on nähtaval, on nendest räägitud aastaid juba tegelikult erinevates gruppides ka Facebookis ja mina olen nendes gruppides olnud sees, arutlenud nende asjade üle, aga praegu ma leian, et sellele ei ole mõtet ka nii palju väge anda. Samas, miks mitte rääkida sel teemal, kui et tähelepanu sellele, et teised ka tähelepanu sinna pööraksid. Mina soovitan, Marina, sul, et uurise neid asju ja tee ise, räägi ise, postita ise, et meil igal ühel on vastutus praegu selliste asjade tegemiseks, et ei jääks inimesed ootama seda, et kui keegi teine midagi meiest ära teeb, vaid praegu on aeg ise midagi teha. Nii et selline teema täna kohtumisel.